suspicious thing after suspicious thing after suspicious thing. Molweni ndize ngocuku. Isikelwe ndoni ibhlukwe kaCwecwe ngoku? Ndisuka ku-Facebook kamama kaCwecwe, ibhlukwe yomntana that was sent in as evidence inegazi. Isikiwe kulaa ndawo ibinegazi. Isikiwe kulaa ndawo ibinegazi. Lo ebesithi hayi what if umntana bephethe sisisu bayisikela ndoni ke ngoku bayibesisisu because bayibesisisu ngekho notuwa pha. It was only blood. Isikelwa ndoni and understand isikelwa ndoni. Xa kungekho ndifani kungekho snacks engakhange enziwe nto umntana isikelwa ndoni evidence. Destroyelwa ndoni evidence. Masiphendule ke conspiracy theorists. Besitho inyi phendulani benisithi siyaskenywa benisithi uyaphosa simakacwecwe uzawuxokelana ngento engaka. Ndisandobona ipost kamama kaCwecwe ku-Facebook uthi i-tracksuit yomntwana ibuyile kodwa laa ndawo inegazi iye yakrazulwa. Isixelela ntoni loo nto leyo ke bantasekhaya? Ebethunana akho nto indiqaqambelisa intliziyo ingathi yinto kaCwecwe. Sakuthini ukuphakama ugqiba sithuli bengathi akho nto yenzekileyo. Ndifuna silunywe sizele singazelanga. Inhliziyo zethu mazikrazuke sivelane nabazali bakaCwecwe. Ebethuna umntu lona wenze ububi emntaneni akakafunyanwa. Ithi ke ngokulonto leyo nalonto besiyiphakamela sikayigqibi. Sisaya phambili ke bantasekhaya siyaphinda siyatsho #justice for Cwecwe. Naye lo mntu wenze ububi kuCwecwe funeka tatazele. Funeka yazi ukubana we are coming and akazuphuncuka. In fact makahlale ngempundu enye esitulweni yena uzawudibana neentanga zakhe pha edanyani. Unyile this time around. Sanbonan, I'm in and out. Keshesh, I'm busy, but I am not too busy for this one. Which part of no foreign DNA was found? Do you guys not understand? Since when does that mean the principal's DNA was taken and it was not found? No guys, like nami angenzange English first language and stuff, nami ngifundela ukushini, but if you are unsure, buzani lamadoda wenu afunde kuma model schools or nibuza abafazi benu laba bazi English, nami ngiyabuza ku GMP when English stops loving me. We cannot be spreading izinto that ubabsenzo Mchunu did not say. You understand? So basically, ngiqhaqhe kahle ngesizulu. Lento ichaza ukuthi mabathatha ama-DNA or DNA tests inside or around or on uCwecwe, no foreign DNA was found. So one thing we need to understand and accept is that abantu bomthetho are neither obliged nor obligated to share ama details wama cases with us. They have to protect ama details of the case. And let me give you an example. The principal would not have run away had known ukuthi no foreign DNA was found kuCwecwe. I need you to walk with me. Funa ungilandele kahle understandani, uyabona? Had the principal known ukuthi no foreign DNA was found kuCwecwe, he wouldn't have run away. And we wouldn't have suspected anything. So right now, the fact that no foreign DNA was found kuCwecwe, so this means that even if they taken DNA yaka principal nala manya madoda, there was nothing to compare their DNAs with la kuCwecwe. And it could be one of two reasons why no foreign DNA was found kuCwecwe. It could be maybe whoever raped her, condomized, or umntana uye wageza and destroyed wonke lawo ma-DNAs. Those are the two possible reasons that I can think of right now. If anybody has a third one, fakani sizo. That is all I want to fix. I've asked on Facebook because everyone was going on and on about Usenzo Mchunu saying they took the principal's DNA. He did not say that. And all the videos that people sent me, I too abafaz abat ngizwe kuthiwa, two of them,
The other one, it is where ubab Senzo Mchunu ekhuluma ngokuthi no foreign DNA was found kule ngane. So we cannot. No masixakwe English no masinga understand the subject. You can also contact abangani benu that did microbiology at school so that they can explain to us what is meant by no foreign DNA was found kucwecwe. Ilapho nje ngani zabithi mangibuyele ngiyosebenza msana kusukela ubab Senzo Mchunu still onayo video. I've asked on Facebook, nobody could give it to me. I'm going to ask here now on TikTok. Whoever has a video kabab Senzo Mchunu saying i-DNA principal was taken, ngicela ngisendele yona, ngicela ngithumele yona ngizozo. Enokangithumele le video where he's talking about no foreign DNA was found. Ngifuna i-video la ubab Senzo Mchunu athi khona the principal's DNA was taken. Why would the principal run away if his DNA was taken? This guy was running away from amaphoyisa ukuthi bangathatha DNA yakhe because he was oblivious to the fact that there was no foreign DNA found on umntwana. Masizeni nayo kahle masingathithizeli. Right now ni spread rumor lingekho nadidhizelisa yonke country. No, Senzo Mchunu must step down. Step down for what? Umuntu omdala bangalahlekelwa umsebenzi just because wena you did not understand English. No, go wrong. Ngiyofunda futhi ngazongifunda. Must step down. Step down for what? Just because you did not understand English. You make lots of valid points, Mtasekhaya, kule video yakho, as condescending as your tone is, but emntwini okwazi umamela kuninzi angakuzuza. I feel like you're one of abantu aba-privileged enough yoba nolwazi olunonceda abantu, at least noko kushedeke light here and there, clarify confusion here and there, but you don't have to patronize them in the process. USenzo Mchunu akasukelwa, amapolisa aya ku-principal eyofuna isample ye-DNA yakhe because uMakaCoco requested that mayithathwe nika-principal isample over and above udriver no-caretaker. Principal wathi uzawusika legal advice waya kwi-AfriForum, hence uSenzo Mchunu had to apologize to principal ngom-implicator kule case because bathi bona be-AfriForum ubeke ubomi buka-principal kwi-risk because uprincipal could have been killed ngoba implicated kule case. And because it was reported that isample ka-caretaker nesample ka-driver sezithathiwe and ke ngoku amapolisa ayile ku-principal, uSenzo Mchunu xa eripota ngoku kuthi sithi isamples ezithathiweyo zintathu ezizawuthestwa, abantu babezawucinga fanele uba yikabani le yesithathu because already seyiripotiwe, udriver uthathiwe, ucaretaker uthathiwe and amapolisa ayile ku-principal. So obviously abantu babezawucinga fanele uba le yesithathu yika-principal. I don't know ke if uSenzo Mchunu unalo ilungelo lochaza uba ezi samples zithathiwe zobani, but ekungachazini kwakhe he left the public to assume. And that is why ke ngokwabantu baye bathwasa xa bethola ukuthi hayibo lo muntu akayo person of interest kanjani kodwa amapolisa beyefuna isample yakhe. Abantu baye benzwa confused, abakoduma abantu abazozitenga abantu ba confused. Also uSenzo Mchunu wathi akho foreign DNA that was found kucwecwe, which brought enye ke ngoku ilayer ye confusion because if akho foreign DNA efunyenwe kucwecwe, ezi samples zithathiweyo kwaba bantu bathathu zizokhomperishwa nantoni? Zi-questions ezibuzwa ngabantu ezo and zi-valid because abenzanga microbiology, abantu banamadoda enze microbiology nabafazi nazitshomi nantoni abantu abazazi izinto and ke bazawufumana education xa kuripotwa properly. uMamtshelibe kulali yakwaMxhalanga eQonce unale ngxaki kaMakaCwecwe and ke ngoku xa thina sikwazi ushare information sisakhana kwezi platforms zethu singamnceda la mama ukuze akwazi unceda umntanakhe. I feel like ininzi into sinoyenza for uba sakhane le upatronizer na yona ayizusisa ndawo.